Tangsul phungo Korbuk Jonota Twisa amchaini tongnai Choitro Kumar Jamatia ni nogo achomsa hor chwlai basamani bai khamwi thapla chakha nokni joto manwi khwnwi. A patimungo 18 lakh rangmari hai deramungo klaikha. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Korbuk TWF ni ojama jwk Energy Devi Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Gwrwi gwrwi naijak bo jungkha. Haino hai khakamasingcha patimung patikha Jonota Twisa amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Jonota Twisa amchaini tongnai Choitro Kumar Jamatia ni nogo achomsa hor chwlai basamani hinwi. A patimungono bini nokni joto manwi khwnwi khammani logi logi 81,000 cash rangbo khamwi thapla chakha hinwi. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrokni chaitokmung bai yaphao phaikha hor chwlai. A patimungo hor khamwi deramungo klaikha 18 lakh rangmari hai. A patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Korbuk TWF ni adongjwk Energy Devi Tripura. Aboni yagulo deramungo klaijak nokni bororok bai salaikha koklam. Aboni yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi sakha, borokni nogo kwrwikha mungsa manwi khwnwi. Mami songwi chana phano kwrwikha maituk muituk. Aboni bagwi Korbuk amchaini joto lukurokno je mantwi chubachu khlainani bagwibo kobokmung narwkkha. Chwng tini iro Jenta Twisao nuk khamo hinwi chini takhuk khoroksani nuk khamo hinwi khwnawi phaimani, nainwi phaimani. Manwi bo mungsa marwkliya, khat, palo, nini Godrej todrej churuk khambaijak, mairang lota bo ordek khambaijak, pura rabat bubut, rabat sidok, mairum rok je bongni khetoni mairum mai sugwi tisadrop se bosta bosta churuk khambaijak nong naimano, pura hangarok chajak. Halai obono chwng khwnawi nainwi phaimani, halai chini Jenta Twisa, chini mo ADC waisa halai 25 Notun Bazar Malbasani under o kwlaio, halai Bidhan Sabha halai 43 Korbuk, halai koboknai chini Korbukni jara kha gwnangrok phaiwi chini takhukno chubanani bagwi bini nuk to khamkha khamkha, tini sikao kisa kwchwng khlai nukjai tongo, kintu nok bisingo naimano bisingo pura kwchwng khlai pura kat kut jutuk buphang buphung khambaijak. Ri to kwrwi kha no kwrwi kha, mungsa se kwrwi kha. Mai sui chajaknai mairang lota porjonto kwrwi kha, obotwi disa wngjak. Halai bini bagwi bono je pharijak phai chubanani bai jara kha gwnang rok nang kha bai khok bai kobok jago. Aro chwng chini takhukno je pharimani chini block ni hoite, SDM ni hoite bwswk jora twi chwng naiwi salaiwi chubai mano, khoti puron rok naiwi rwi mano, chwng chesta khlainai. Tabuk abono nasingjak lukurok deramungo klaijak nukhungni borokni phaising tamo saktharmung naharno hasta hapang. Gwrwi gwrwi naijak bo jungkha. Bureau Report, Chini Khorang.